И Глен Огрен. Баланын пармакларыны язмага окретмезден эвел азырламак, алыштырмак үчүн пайдалы ве мираклы оюну япмага теклиф этемиз. Бу эгленжели вазифе үчүн бизге калын картон парчалары ве макас керек олажак. Картон үстүндө калемнен чешит ресимлер япамыз, соңра пычак яда макас менен шу ресимлердин черчевелерин кесип аламыз. Азырланган шаблонны бала темиз кагыт үстүнө коюп, калем менен картон ичиндеги оюкларда язып, орникни текрарлай. Бойлетип, бармаклары чешит сызык, шекил, орниклерни язмага огрене ве алыша. Эмин, сен не япасын, оглым? Кунеш. Кунеш япасын. Халил, я сен? Не дыр сенде? Ягмурчы колды.